Karchong Terang lapen Ram Hanse arong chingrumpet pen Sertalin asengkan karcho amei kapaman pon. Theri niphai 15 arni, Borjan angkang arlo Lokhijan mate Lokhilangso Karchong Terang arong lapen Ram Hanse arong chingrumpet pen 1974 asengkan rong chokimsi pining asengkan Theri niphai 15 arni anke Sertalin asengkan angchoksi Sertalin karcho amei paman ponlo. Laso along Golden Jubilee Reception Committee ameiphu Rajen Teron pensi mei chari pon lapen chunbang Love Kumar Teron pensi chopha aluhi atum aphan aluhi pachini apor en pon. Sonsi Karchong Terang arong lapen Ram Hanse arong rong kachokim aphurkimo alamthe jai pon. Bangso along aluhi aman pen Dhormo Teron, Kra Tiripi, Chopha Pangjang aluhi, Kuligaon SGB Kiri Ingti, Kuligaon GB Babu Ingti, Ram Hanse GB, Karchong Terang GB pen danglok kaprek kaprek man kedo kethe keding atum chetongdunsi mei along alir acham pidun. Hanjanglangso pen Rajiv Shen Rongpi nangkepali abirta, Malong News. Armu chetong do labangso armu chetong do lapen kopi ladak. Sai angdeng kedeng alang nangtok abang lahenlo. Nelitum ladak Karchong Terang lapen Ram Hanse la rong ni ke bang rapetlo. Aphrang ke labangso arong kedo prekjang. Lasi Ram Hanse atum abang ke aphrang ke Bijuli ari apsi do. Bijuli ari ap pen vangsi alanglitum abang ke number nangchingtonglo, number pen dak number adorso Kiling arong nangdolang. Lapen ako ladak Karchong Terang arong atum abang ke aphrang apar Deopani anatsi dolo. Lasi haladak pen alanglitum kedo haladak forest ata eviction lo lapen forest area parlo det ajoine alanglitum abang dim kave ajoine si ladak kuli, heri mojadar barim Borsing Terang, Sorihajan, alangli along chingvai damlo. Sing Terang atum, Sing Terang pen haladak damsi chethan damlo, labangso kesung alam chethan pensi Sing Terang chethan dam alam athe aphuthak. Puthot Borsing Terang alangli ex mojadar alangli si puthot Joysing Doloi Terang aphan than pachini damlo. Labangso than damthu pensi alanglitum abang chingvai damlo. Amatsi alangli abang pulo to la neli nangpiji seta Lukhian along le khali kedo seta neli dak Kuligaon SGB pen chingvai lang. Amatsi ako SGB aphan nanghanglo. Jacksing Ingti pu SGB labangso ahut alangliphan nanghanglo. Lasi alangliphan nanghang pen alang ta puthulo. O neta invite chipathek thek lasi netum ta rong atum do, lasi netum alangtum pen chingvai lang. Amatsi aphi abang ke ako vangthulo, lasi aphi chingvai damthulo, Jacksing Ingti, lapen Kolom Sing Teron, lapen Ronbir Terang, lapen Rie Sing Teron. Alanglitum pen chingvai damsi aphi abang ke choklo pusi, aphi abang alu nangpilo, je alanglitum hadak pado nangpilo, lasi lang khobor lo, lasi aphi abang ke Karchong Terang pen, la Ram Hanse ke saidudu hala alang aphrang saidudu binak si alangtum pulo saidudu doram chom nangpo chingvai thusi alangtum ladak vangchomlo labang ke 1974. 1974 aningkan si latum vanglo March 15 tarik. Lasi laso arni lo pini ladak kechoklo, lasi pini ke ningkan 50 keplenglo. Lasi ningkan 50 plenglo pusi la rong ni ke vangchomlo po. Rong ni ta ilongvet pen le ladak itum talong pen na amatsi long-e kachisom abangsi Ram Hanse ta rong asar ahem athengno si long-e chisomlo. Karchong Terang atum ta dak Karchong Terang GB athengno si long-e chisom damlo, haladak long-e do haladak. Lasi netum laso pen aphi si pini abang ke netum mathalo political aphan hang nangnelo. Pini political aphan hang nangnelo, rong pulote ladak ke ko support atum belek belek adu tahai. Lasi lake rong atum ta hala inut ningje teni pini dot kali, lasi itum abang ke dak rong asar aphan pangrum nangpo, chimathasi kadokave chingvaisi pini rong asar atum aphansi pangrumlo, SGB, GB atum aphansi pini dak especially abang ke pini aluhi sarpo abang ke rong asar, jitu Central Committee arong asar, jitu Karbi Anglong Committee ameiphu Dhormo Teron aphansi itum chief guest hanglo pini. Lasi ladak pinangan abang ke netum GB, SGB atum aphan netum hanglo. Lapen netum pini labangso program talong lo toda pada pajai pen marathon pen danglok penang program dolo. Lasi netum armu chijeng padolo. Lasi lahai padolo pen non abang ke nelitum labangso program nongve ajo same cultural night padoji nongve ajo. Lasi nelitum labangso arong abang ke ningkan 50 kechok labang ke apen nelitum isi abang ke lahenlo, nelitum madu arleng kethe along tame nelitum poisa hang nangne lapen nelitum mena rong pensi charjap nangji pusi nelitum mathalo, lasi rong pensi cherung ringlo, pupu rong asor si chebar chechanlo. Lasi anuttin tame mane abangke bar o, lasi labangso atovar tame alangli ahin pen nangpilo. Laphan ta choro ponlo lapen dusi non Surjya Rongphar non kibom MAC laba EM lo, lapen ke ladak Sonaram Timung, Sonaram Singnar, VDC chairman alangphan ta choro ponlo nelitum, alanglitum tame labangso arong, rongni aphan ta kedo ahem hemso, labangso government pen kipi ahemso adontin aphan tame pachetanglo, non kachetang telang dolang setame nelitum arjulonglo, labang ta list along dolo pulo, ta chetang ponpo, lasi nelitum ningthelo. Lapen nelitum non labangso arong abangke ningkan throkkep angbong pen nelitum non ke kenangsot abang nelitum ison velo, non kematha do. La Ram Hanse pen Karchong Terang arong adak, lapen lapu laso area along ha, lapu sori choro chetok, labangso atovar la jongsi nelitum nanghon government atum na arnisi nanghon ponlo pute nelitum arong abangke government pen kelong asonsi ke-ong pusi nelitum ahin pen abangke pini nanglitum anu nangkethan un. Tangte non amat mekar. Don mekar abangke nelitum la arong ni pen abangke halapu abangke don phokep rapi ne do, lapen ke lapu abaki abang nelitum lapu arnarlo. 37 abangke Karchong Terang lo, lapen halapu nathu abangke, lapu 37 lapu abangke 55 lo, kadokave 90 house la rongni pen. Lasi nelitum la pachonglo, lasi nelitum pini nangtum news atum nelitum along kevang apot neli nangtum kadokave news do-an aphan ta nelitum ning aklong pen nangchoro parlo. Athe nelitum aphan labangso news abangke mo non aphi madu arong setame rong along a-memory mate rong along ningkan phokep kechok along labangso kadokave arong tame la-an kepatalon thekji aphan nelitum ta bor-i ason kadokave ta theklongpo pusi neli ta ningthelo. Nelitum pachun theklong ke chepupelo seta nelitum la pini labangso program ke lapu-an. Nanglitum kelang bom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.